Sumang puding irawa Thaomei paringi wali Bai de lila sanjeba Kobar dhundu kurumba Hari uthan kangimba Hari polhoi sakna tha Lining parai chetna tha Hari polhoi sakna tha Joyo joyo radhe Govindo radhe Tha amagi thaban singi maraktagi ekadasi amadi sahi amagi tha tarani thogi manungdagina kartik pu hari ningna thani haina shastra singda ningthi jana takli ekadasi na Sri Hari ki numitni aduga kartikana Sri Hari ki oiba thane kartik thagi manungda numit thoktringaida yahoduna nungtigi snan tawjabagi akhanaba mahising shastrada takli Haribu puja taujaba, magi katha tajaba, magi matik magunsingbu saksa sonjaba amadi ghi natraga thau ahingbagi Thaomei katpagi mapal naidraba phol singsu marik chumna takli kartik bratagi matik magunsing amadi matau karamna Thaomei katchagani haibadu nainaduna ngasi kartik bratagi maramda nainaba anisuba tangka khudol tamjari skanda puran amadi Padma Purangi manungda Mera Purnima-dagi Hiyangai Purnima Phaubagi Gauna Kartik Thagi Matik Magunshing Yamna Ningthina Takli Khwaidagi Maru Oina Harigi Koloi Saksaduna Amadi Katha Sing Tajaduna Numidangi Matamda Awangba Wagi Matonda Thaomei Haptuna Atiyada Katliba Sigi Maramda Adhyatmiki Oiba Wapam Sing Tamjari Bharat ki mafam kharada nongthakta mai kalibasi Mahabharat langi matungda lanphamduda mathwai katkraba masing thingamdraba lanmi singi mafamda ikai khumnaba uttuna makhoigi thawai singna anganbagi masak oiba swargagi lambida chatnaba ihan han katkibadagi samtharakpani haina launari wafam singsiga chanana skanda purangi manungda asi leibakki mapu Jom amadi ipa ipu singbu khurumjaduna makhoigi mafamda nongthak tamai katlu takli amadi madugi mantrasu tongan tonganna piri Padma Purangi manungdasu kartik thada nongthak tamai katpana apokpa singi khwaidagi penba oi haina takli langban sitharakpada ipa ipu singda tarpon katlaba matungda apokpa singa aikhoigagi marakta leiba yukhal asi Yamna pariba matam sida apokpa singna swargagi lambida chatpada mangal oinaba Thaomei singsi katpani hainasu takli aikhoibu lamjing lamba mathakki mirol singbu anganba Thaomei sina mahut chinduna makhoidagi lauhauba natraga samtharakpa gyan singna aikhoina makhoigi makhada nganjaba natraga hingjabagi kanglonbu ningsingduna Mera Thaomei gi mathakki Thaomeina ahal laman singda ikai khumnaba uttuna kacharaga makhada laibakta Thaomei makhongda katliba Thaomei sina machamasu oibasing pumnamak makhoidagi samtharakpani takli aduga amuk hairiba thasi Damodara masa haina kauduna masamakpu bhaktagi nungsibana pulhankhiba bhaktagi makha ponkhiba Sri Hari gi oiba thani maramsina Harigi mafamda Thaomei katpagi matik magun kayasu mathakta pankraba Puran singshida ningthi jana takli Padma Purangi manungdadi mandirda Thaomei katpagi maramdana hena takli masibu lauduna Vaishnav kayana Hari mandir singda Thaomei kattuna Damodara astakam saknari aduga Skanda Purangi manungdadi Sri Harigi mafamda nongthakta Thaomei katpagi maramsu takli Maramsina aikhoina nongthakki Thaomei asi Sri Hari Damodargi mafamda amadi apokpa singi mafamda animakta katpa yari Padma Purangi manungdasu Kartika manungda asibagi lai oiba Yom puja tauba Yamatarpan katpa amadi Jamunana jambu chak kaukhiba ningsingduna machanupigi mayumda hiyangai nini panbada chak saba chatlabadi miyoi adu siraba matungda jomgi yatana amata phangloi takli masigi mathakta mera thasi haibadi
Diwaligi khwaidagi maru oiba numitchida apokpasingidamak nungthilgi matamda parban srada solaga numidang Lakshmi puja taugani takpana Kartik brata asi apokpasingi oinasu yamna maru oiba tha ama oiri maramdi apokpasingsi numitna kanya rasida changbadagi tula rasida leiriba matam phauba macha masu singa yamna naksinai haina takli video asigi loisilakpa sarukta matau karamna apokpa amadi Sri Hari Damodar gi maphamda thangmai katkani haibadu tongan tongana uchchage hauzik Kartik thagi matik magun kharadang thamjari miyoibana mapok kayagi pap khuding koksaba amadi magi mathakta leiba pokpa chama busu naraktagi kanbiba ngamba Kartik thada thangmai katpagi matik magun takpa wari ama Skanda Puran gi manungdagi thamjari mamangaida Dravira Desta Buddha kauba Brahman ama leiramni Brahman asigi nupi adudi mabuksel sengdabi amadi lamchat sajat chumdabi nupi ama oiramni nupi sigi phattaba lichatchingna maram oiduna Buddha kauba Brahman gi punsi mayeng taduna nganna sikhirami mapuroiba laitraba matungdasu nupi adu oktabi ama oiduna mapunsi lelamni mina ngangnabadai kaiba khangdrabi nupi adugi macha amadi machin manau kanasu leiramde matam chuppada mingondagi athongba chak insang niraga arem apa amadi chajik chaduna hinglammi afaba thabak amata taudana asumna lelibi nupi adugi mayumda nongma tirtha yatra tauriba mahimasing hairaba kutcha kauba Brahman ama thunglakhi matik magul leiba Brahman adubu ubada lamchat kambi nupi aduna magi aranba mityang yanglakpa ubada kutchana asumna hairakhi he wakhal thianbi panchabhutna saba amadi e naina oiba haksang asidi matam chupada awabagi makonni iai thakki kongolgum khanghoudana mangkhragadaba arepanataba haksang asida pangthaduna mitaba karibu kanagani athoiba pamlabadi Sri Hari gi kathabu tajaba amadi Kartik thada Brahma muhurtada snan taujaduna magi seba taujaba amadi thangmaibu kacharabadi laibak thirabi nupa leitrabi sing amadi laibak phabi nupi sing animakki kanaba oigani maramsina pap khudingbu kokchanaba Kartik thada niyom chumna Sri Hari gi seba amadi dip danbu taujau masi hairamlaga Kutcha kauba Brahmandu atopa yumda chatkre handakti matik leiba Brahman yuwadu lamchat kambi nupidu gi thamoida pankre Kartik thada soidana bratabu taurage lepkre asumna Kartik yauraklabada Brahmaniduna Brahma muhurtada haugatuna snan tauraga thawan michak leiringai matamda thangmaibu nungtigi kachakhi matamgi matungi namagi punsi loirabada Brahmanidu swarga phangki Swargada matam khara leiraga moksha phangduna Bhagavanbu phangjakhi wari sibu pukning changna tajaraba miyoidusu soidana moksha pinabi haina Puran sida takli Kartik thada thangmaibu kacharabadi hinglingai matamdasu lanthum wataba amadi sangsar thadoklaba matungdasu mokshabu pinabiba dip dangi matikpu takli hauzik dip dangi maramda wari sina takli madudi Thangmai katpa haibasi numit tarakpada ama aduga ahing mamai Brahma muhurtagi matam haibadi numit thokadaba pung ama makhaimuk watlingai matamda haksang sengtoklaga ama anirak thokna takli hauzik matau karamna thangmai katkadagi haibadu thamjari yumda Hari Mandir leibasing amati anakpa mafamda oirabasu mandir leibasingi oinati Sri Hari Damodar gi mafamda Makhagi mantra sina ghida karpur khara hablaba dip semduna katpiyu mantradi Damodaraya Vishwaya Vishwarupa Dharaya cha Namaskritva Pradasyami Vyoma Deepam Hari Priyam mantra sigi arthadi He Damodara Jagat simak oiduna jagat sibu pubiriba Harina pamjaba nongthakki maisi kachaduna khurumjari nahakpu karigumba Mandir leitaba tarabadi mai mamang natraga awang onduna mantrasi hairaga natraga pukningda arthasibu ningsingjaraga Sri Hari Damodarda maibu kachagani wa yungdrabasu yumthak natraga
ahangba nongthak uba mafam amada katpiba yai karigumba leibakta katpa tarabadi thangmai makhada cheng khara phida oina thabiyu mathangi numitta chengdu usek wayada pijabi khraga thangmai amadi cheng sinduna amuk katpiyu makha tarakpada apokpasingi oina mai makha olaga chap manana katpiyu mantradi namaha pratibhyah prayatebhyo namo dharmaya vishnave namo yamaya rudraya kantara pataye namaha mantra sigi arthadi apokpa khudingmakpu khurumjari langamdraba thawai khudingmakpusu khurumjari dharma amadi bhagavan vishnubu khurumjari yomaras amadi khudong thiba khudingbu kokhanbiba rudrabu khurumjari asumna tongan tongana thangmai anibu thaujal haiba Sri Hari Damodorgi ama amadi apokpasingi ama laibaki patrada semduna katpiba yai. Hare Krishna.